Toi añár Rohingya báiyain ókkol, añár Bormá hotár mazé ziyán hoiyí yían hoiyí, onoráre ekkán hotá hoói. Añáráttu ehón ahérir mazé, añára ahérotor mazé foóñsi aiyí. Añárar gór, bari, zaga, zobin, añárar don, sompotti, maa, boin, beggún kurbani di ahérotor mazé foóñsi aiyí, añára berát baijjí goi, añára debalot baijjí goi, añárar fisóttu ar kiccú nái. Sirif moot baade. Ettór mazé añára haré dhoraitám? Añáráttu duiyán rasta asé. Ki mariyum, ki moriyum. Ki dáiyum, ki dáfaiyum. Duiyán rasta. Tuñí zodi óre no marile tuáñttú mora foribó. Ki mora kobul goríba, ki mara kobul goríba. Ki dáiba, ki dáfaiba. Tuñí zodi óre dáile dáfai no faribá. Tuñí zodi dáfaile dá no foribó tuáñttú. Toi aziya añára kemor mazé honó edugún duk goríyore, tor añára gura gura baicca ókkolore Bormís forair, Ingrazi forair, tarfore de asé añára modorasar fonná forair, Kuran hádis forair, ére ítara zodi goli goli, goli goli, kura dóro fán, háñs dóro fán, januar dóro fán, bor hoto dhakait aiccé fán, engori dóri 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 tuli